Ganador di Poeta di Patria pa aña 2025. El a retene su titulo di aña pasa, señor John Freddy Montoya, Activa. Esaki ta palabranan cu mi ta duna bida, palabranan di nos dushi Papiamento, anto danki na un idioma asina particular cu ta brinda e oportunidad di inspira y di crea frasenan cu nos ta dedica na nos Aruba. Ta un bendicion. E ganashi mas grandi no ta un premio, e oportunidad cu nos ta enrikece e mundo literario, escritura, poesia na Papiamento y cu tin e oportunidad tambe di tin un plataforma na unda por expresa esaki tambe. Y un inspiracion? Dor cu cada elemento den bida tin un funcion, pero hopi di funcionnan aki ta drumi, anto mi kier lanta nan, spierta nan, activando nan. Por ehempel? Arubianonan, arubianonan ta drumi, nos mester activa identidad, alcansa inmensidad di universo, di expresa, manifesta nos identidad, solo, laga e solo brilla, laga e solo mes por crea, intensifica e color di nos cuero. Anto, cada un di elementonan cu mi a trece dilanti ta cu e intencion pa activa, pa recorda. Nos bandera riba su mes tin un activacion, ora nos ta hisa na aire ta guaya bay, estrella ta lusa cla, ta ilumina cu luz y claridad. Anto cada un di elementonan aki mi kier pa nan no keda drumi, mi kier spierta nan, lanta nan, asina ki nos por duna nan bida y activa y conecta. Sentimentonan como ganador absoluto? Aruba no ta ami, Aruba ta esun cu ta gana, anto si nos ta sigui skirbi y expresa, mi ta kere ta e pueblo completo ta sali ganador. Den cuadra di nos Dia Nacional, cu ta 18 di maart, 12 aña pasa, defunto señor Atan Lee a bin cu e idea pa duna, crea un plataforma unda esnan local cu ta gusta scribi y declama poesia por demostra y articula y verbalisa nan amor pa nan pa nos patria y conhuntamente cu Ministerio di Cultura fe temponan aya anualmente departamento ta organisando e Poeta di Patria unda cu esnan cu ta poeta por declama nan poesia declamando esaki dedicando na pais Aruba. Y esta ta di 12 edicion manera mi a bisa y esta ta un anochi sumamente fructifero y placentero conhuntamente cu Ministerio di Cultura, Departamento di Cultura a organisa esaki. Esta ta habri tambe pa tur esnan cu kier participa por a participa. No ta un aumento den cantidad di participante ultimo añanan of el a tu caida? Bon, mi no por bisa ku ta un kaida drástiko. Aña pasá por ta tin 18 òf ta 20 partisipante, mi no sa fen mi kabes, mi no tin e sifranan ku mi, pero e aña aki ta tin 16, mi ta kere aña pasá tin 18 òf 20. Pero lo ta algu naturalmente ku e interes ta semper ta ei i semper por aktivá i promové esaki aun mas. I naturalmente nos tin un Facebook page, nos tin un web page cultura.aw unda nos ta bai sigur sòru pa promové esaki aun mas. Tur e aktividatnan ku tin tambe den kuadro di nos Dia Nashonal ta riba Cultura Punt Aw i tambe riba nos Facebook page Departamento di Cultura Aruba. Pa mi sigur ta un placer pa tur e añanan aki tabata presente y na honor di cada un participante, na honor di e evento tambe, awe como Minister di Cultura nos tambe a dedica un poema chikito tambe pa nan. Ya, eventonan asina boso presencia ta sumamente importante pa sostene cultura. Sigur cu si, cultura bo tin cu bibe y como mandatario tambe bo presencia semper ta yuda pa engrandece e eventonan, pero mas importante pa brinda sosten na e mundo artistico, pa sa cu eynan semper tin un audiencia cu ta aprecia y sigur un mandatario cu ta sostene e trabou artistico di cada un di nan. Un di minister su ultimo eventonan como minister di cultura? Bon, tanten ku no tin un gobièrnu nobo nos ta keda kumpli ku e parti kinan. Tur hende sa e kultura ta algu ku semper ta serka di mi kurason. Semper nos ta perkurá pa ta einan i nos lo keda asina aki te ora ku nos mandato ta kaba.